Abu zikune kyao yetu amba nambanda zedamba yetu morning kuluchi abu widi radisi buka yetu atukota c'est moi-même sisi moni utuka le 22 février 1940 ni mu 14 ans de mon année sabi matsak bailu kilukala un koko kilukala un lambo kimwanza yetu ya kurwatsi ayenu buku entendre ayenu buku puturo yende kachenu ko lukombo makayelo indedia wakale ku putu wakale ku luwanda wakale ku wisi wakale ku kongo atsukile mambo kwako akwaku yitsia ku yetu yakulu kwesiswa kulu ya santu akokose wegela wakale mupasi ekwize kubate yiya wonde papa kumba kunani kumba mono maka mapaka sole kipata zingila mukimbala ekanda dyako kanda dyama mono katundu pana mongolele ngudengibe mono mwana nzinga kijambu unaja ukeikele fokisa ko watu kala kuna puto kuna luanda watu kala kuna luanda owasikika tundu akulu ya kanda dyama amasemama maskinzinga imondo maka mapaka sole mukoko ngini na baba mwana nzinga katundu pana mongolele ngudengimbe mono yolo baba nini nanga kele kambima waderwa eze tunga ndama mutunga ini nanga eze tunga nga kwa kuyaboku eze tunga akulu wowo ezanga lo yende lo za yavu yetupe kwako boskala nukuza vutuki boskala tokuza vutuki tuzole mbima totunga bosko mono bisudi totunga badamba bisudi totunga kudia mwana atekulelana lwakilanga papa tembote ege papa kumba kunani mungu teka filu migie teka filu kipata zingila makele kimbunga makele kimbunga kuna damba ina kuna damba mvimba kuina munje pete kusu kwa kuna wetu na wao kudamba tuinanga azandu batutomokini kijambu unaja kutelefoni sasa ya mvimba yenu kuna kukuizanga anakulipaka bifuruku ya dumo bongi mulungira yoyini nanga atotuka makere mkujo bake nanga atotuka akitsasa mkujo bake nanga furu bazalo na kuizidiko afuru baka diaka katu fokore kwa eko yatu wana kuna putu na zolele kuiza tunga kwako siguransa inakwani ayakonda ko inakwani siguransa ajambuko tutonde wewe kwa yesefre kimbuze wewe kwa baba mama papa botare wewe papa kumba kunani bedulu yalo wezingila vene zone msaulembe msaundembe kwina kuna wijo ku makelo kudamba kwa msaulembe kwa damba vene pampu zumukaba wao kifuluna wati wao vene msabu bimbe vangine kwa zandu visita zandu yake damba kijambu unadia ukera vuba ndio mutu unakuputo kuna luanda zolele kuiza zingila kudamba kijambu unadia kuna kuvuba kijambu futi vuba mutu ne tukuri kuna luanda ngati kuputuka tukuri mbota kezi kati wachi yofo kezi kuchietu mbota kwani bei siguransa ina kwani ina futikala kati watu bagili pala mupaze petuna katuzolele akoma filititi